Lei whaingo fie le tau pe au mai le tue sa pati o le nei tau sanga. O le awa tātou whesila whai le lau fie maua, ma le manuia I lona anga le lei. O te manatu o te tau ai loa na whaasao e peo le whetalainga ia sina le matui nei. Le atua ia awa le wha moe le nei aso. A whai e tele sau vi inga e la langi atu e lau whanau ma Samoa. Ia o te tau lava maono mea. O mātou tu vai, I le toi sa pati muli o le nei tau sanga. E watu ai le limo le whata lauwha I lo o tau mamalu ma lo o tau pa ia, le ka le sia ma Samoa ua poto I le nei tai au. I le malu lua le tau, ia au maia le alofa o le tua, ia wha mawhana whana I fina ngalo maloto, o atu ia I nga wheo fwai. Le alofa ma le anga le lei o le tua, tell all that God loves you, yeah, and so do I. O le aso na whaia le li. O le aso e tātou patipati ai le alofa ma le anga le lei o le tua. Can you imagine the love of God from the very first day of 2024? And we're able to stand foot on the last Sabbath of the year. Although many has gone before us, but we glorify God for our being. O te whala ua tuai ma le whaaloalo, se o mai se tātou tāpua I atu I le tua. Let us worship God. A wawa whauma o lo wola I le whaanonoa, ma o tausanga I le mapu I tinga, wa whaavaivaina lo malosi a uangasala, uanga ngase fo I o wivi. O loo yo a ao waso, I e la vea I mai a teao ai lima o e I tamai, ma e tuli loa mai I a teao.
My life is consumed by anguish and my years by groaning. My strength fails because of my affliction. But I trust in you, Lord. I say you are my God. Save me in your unfailing love. Praise to thee. Let us pray. As we progress forth in our journey, we believe that we are being processed and accounted for in all our efforts. May we be consumed by the presence of thy Spirit as we submit our worship to you. Sanctify our faith, bore newness into our lives as we glorify Jesus, in whom we pray. Ao folau pea i le ala wa mai tapena e la wa fio. Ia ti nei le vai vai ma le lava e le mana faola o lo wanganga pa ia. Saunia i mātou mo lo pa ia. Whao ngā ina o mātou tangata mo lau ngā luenga. E vi ia i pea oe le tua o le ola. Ai awina mai ai so mātou manuia e whaavavau. Ono Iesu, Kiriso le ali i whaola wa mātou tatalo atuai. I le ava ma le whaaloalo. Amene ma amene. Tātou whaauau le anganga tā puai. Le anganga vivi i le tua i le pule au au le tua. E ala i le pese o le ata ita ina i tātou le au fai pese o le viinga i ate ia.
Tau manuia, tau toa, tau tapu ia. So Faamanuiaga Yesu Keriso, whatalofa pa ia le kanesia, me lau sunga le toina, ma le tina ngā luenga, ia lau whai ngā luenga, ia e fo i o mawhai o na mafuta mai le nei tai au, pēo o le ea, whatalofa atu, so Faamanuiaga Yesu. Me yaso o tea, 737-800. Se lau fitu lima e o maliliu. Ele i tau nuun malanga. Nisi sa e lunga le ea, a whaina le whanavelave Lucia. Maliliu e fo iniso o so a tangata. Whai malanga umia le kālesia, amtanga le tausanga leo tātou aulia, le a sa muli. Sa folau umi, nisi ua, le mawhai o na tātou mafuta o na wala upa ia le atua. A whea le pulenga, a whea tau ainga, ta alofa. Mai on malanga sa ilunga le ea, se il malewa lele, e mua ili, ma whaina ili tūteli. Sa langi ina le nei tai au, pe se whaaftai le tua, no na alofa mlo na ngalei, mo le o mailo to soifua mlo tātou wala, e nei a sa mulmuli. Ia ile tua, no na alofa mlo na ngalei, le tu la fo ina le to tele o le kanesia. O ia na whangasinga sea nisi, tātou maftanga, ia whaaftai le nei tai au fou, maua tala fifia. O ina whaatau tolia, fionga le te akono ia lua vasa, maua ta ngasi. Ia o maua le nei tai au, ia o iei suinga le tama, no iei pēr tono le whalmai. Ia tono sausi taimi ia ona te amai lei tua. Ia ngale leo le tua, ui foi na feale, te tasio alo, whaasino le fionga le te akono, ia tai a opo. No whaatau tolia i maua ta ngasi. Ia o le tua, ia tātou mapua i taimi le whaingofie, ono whawhea tino le mai. O le mai alo whaanga le whionga te akono, mamtua foi, e kalesia, ia ono ulea wai, ia ono tasio alo, whai malanga toi foi, ia tau safia, ia alo moli mai alo whaanga, il tātou e kalesia. Nisi foi o tātou tau ainga o le mwhaina iei so tainga le netai au. Ia tonu alo iei le anga li leo le tua, lo le kalesia i on ta mama tina, i o lava yalo ma whanau. Ia o se moli maupupuna le netai au, ia wale anga leo le tua pa ia o le tātou nu. So i fua. E mamoli tele atu le whaafutai asi. For agreeing what's going along with the world and it's happening. Sa ngai nei le ai tai au. O le o mai o le o tipe o le emo le matalo na pai ma mafuta mai. E le se tātou malosi na te ea. Tala noa mai le whaale velave na tupu i le valele. Going about normality. Le wha moe malanga atu le a ai wafe moe. Ai whauta ia, ma whaafonga, sila ma tā mai tau, le alofa wha maoni o le tua mo oe mau. E ui lava lo wha totolia, nisi a ai o ngase, tātu tina matua ia whalora lo tau sia pei a inga mawhale, le alo tā mata whangai, i le alofa ma le anga le leo le tua. Whaafutai Faamanuiaga ti akono mo lo tau ngā ruenga fola, ai, a wina mai atu finangalo, se i tau mawhai atu le vai, ta ina i tātou le pule au le tua. Tātou talo. O le pa ia ma le mamalu o la wafio le ma wha ma tala ina.
E le masue ina le tua wa le ngā whatia I lo mātou vai. O le upumoni lava le tua, o le alofa lena ia I mātou I le amatanga ma le ulua iaso le lua wha. O le lava lo whailo manino mai le soifua ma le mātou wola, ia I le toi sāpati o le nei tausanga. Ala whai ma le angango vi inga, mātou fatuina le tua le whaafutai I laua fio. I le leo ina le mātou wola, le ulu fafo ma le mātou foi, o lewa menino mata I le vaai. O lewa fsanga I le neitai au le tua le au tāpuai. O lau au whai ngā luenga I whai whi au. O a mo mātou tau ainga. O lau au whai ngā luenga I ti a kono. O maftanga e fia. Ta inane le au sisina. O fua wa ai o le wha maoni o le walofa. O lau tau singa o lo malu ti ai pēlo mātou vai. A mai tau atu le ngā luenga le tua o le vai aso o sola. I le whaamanatuino le aso ne e soifua mai ai le lalolangi. E ala I le pepe o le whao le tanga. E mita whaia e ai o mātou loto. Sa whatu mulia I mātou le fia ma le oli. Whai o le samiina le tua. O le aso ne e liutino tangatai. Aina vea maaso e wheiloa I ai. E poto ai a inga mafuta ai mātua ma whanau. Sa aua I le whalongo I le neitai au le malanga o le maliu ma le oti. E le isi e se ua lo pule. O lo finangalo whaito tasi. Au le upumoni lava le tua. O le malosi o le oti. E na te whaatuli vai na I le tangata. E le lava so mātou malosi e taritalia ave ma le o ona o le tunga mau. Mātou te talo le tua te tala mai le whaito toa o le langi. O lu fale atu I lātou le tua o e vala awina. I amatalaia o lātou ofutau I le soifuanga nei. A o lo wanganga wha maise. I ailunga lea le au mawhatia ma le whano noa. Langona le anganga fia le tua. O le wha mai. O lo si o mia I mātou. Le tino, le mawhauwhau. Le loto e o lava I le anganga. Ai whaafutai le tua. I lo lavea ina I mātou I le neitai au. I lo lima taitaina I mātou I le toi sāpati o le nei tausanga. Le malanga umi sa fo lau mai ai lau whanau. O le ua maua le toa mali e le tua I le nei tae ia I lau a fio o vi inga nei se yo I le whaavavau. Anga le lei mai lau Faamanuiaga. Tofusia lau whanau I le whatuatua. Mātou tepa tau la I le tua. I le wha moe o le lua afe lua sifuma le lima. Ai tō mānatu fo I le ngā luenga ma le tau mawhainga o le nei tau sanga o le a mau mali atu. Ta pena I mātou le tua. Lava tau soina I mātou. A wātou finga fau ma le wha moe fau. O a fo ini a leo mani vai vainga. O se le ato toa le tua le mātou tau mawhai atu. Ia tunga mau le loa ia le nei tau sanga o le a wha mawai atu ai. A ia fo tua I mai se au nanga fau. Se finangalo fau. Se anganga fau. A wala wa fio le tua e whai me fau ia I mātou ia se uma. Alo fangia le nei au fia le tua o se whanau e fia Faamanuiaga. A mata mai le au sina le tua. Ia tau au ina le lātou soifua tu maula wanga le lei whafo isia le malosi. Ia mātou whalongo pēa tau fi mau. I whautuanga mā pōpō inga. Alo fangia le tua lau au whainga luenga I whai au ma wao. Ti a kono. O tō finga mai lau fio. E le tu maina le tua e whaafutai mo le amana ia. Ai lau Faamanuiaga le tua mo I lātou mo lātou whale. Anga le leile lau telo le nei maftanga. Tupulanga tama mtaine. Ia ai me sei fo I le tua. O nai ta mama nai tina. Wa ai ngā ai le nei e kalesia. Ole ola e anoa ma atotoa I lau fio. Ole ola e manuia ia te oe. Tama ua fia Faamanuiaga. Ia sautua lasi lo wanga le lehi. O lau whaasoa, ia tufi tau whaua I mātou lau whanau.
O le aso le tua o le amatu sauni stemi o mamua le nei sauninga. O le ofo ina atu le ola. I la tou. O finagalo ma le lia iai lau whanau le kalesia. E a vea ma matu taitai. Ai whai mau mea whaingaruenga. Ia saunia whaleanganga i mātou mo lea whamoe tāua. Au mātou whalongoina le leo le maliu ma leo tia i mesi o whalewelave le maalofia. E a whaina ai mo o ia ai maftanga. Tama, ti neia i le malamalama o lau o fio. O pupua ngā mawhainga tālo o whasanga i mātou. Ai a nofo o ina ai mātou i mea lo tutupu pe i le ola. Mātou toi manao i le neitai au. O a mātou a leo masese. E tuli vai atu lava i le tafu e le sātau. Tau tino ma yo eina le mātou vai vai. Ia i mesi ai fo i le mātou whai aina. I le fili ma la auta ma. Wha ma ngalo ia i mātou. A vea pe ia le taulanga. Taulanga o la fio lena soifua mai le fale o manu. O lena o lava i le soifua ina ola wha le tangata. Whasanga i ma le ola. Ia e peita i le tua. Ia watasi moi moi ai i lātou. Ia o mātou fo i lea lena alanga ia whaasatau. Aina toi tū mai le manu malo. Ina ia ti nei ai le tu o longona leanga. Ma vai vai ngau le ola. Ia a vea pēr staulanga o lau fio e ala ia Yesu. E moi mā ngalo ai o mātou a leo. As we part ways with 2024. Just a few days away, oh God, we will enter 2025. God, we finish off the year glorifying you. Just being able to live, being in the presence of our loved one, especially serving you, our God. But we ask that as we prepare for 2025, lead us to a journey of blessings. Rain upon this community, this church, her members, and all of the families, your endless blessings. You continue to show forth in our lives as we walk as you lead. God, teach us the heart of humility. Let us continue to serve you in all that we do. Most importantly of all, may you be glorified in all of our works. These are our prayers, O God, with the many and longings of silent meditations that sits in our hearts, in our minds, and our souls. We give them through the name of Jesus. Le wala tuwai la matu talo. Amene, ma amene. Martolu, tātou toi pepese atua I le tua.
O le wha moe moe o le tai au. E peona, tasi moe moe ai ma tai tai o le nu. Le ai e sa ili lava i le tua. E to mua lava i le tua, ma a mata mea le tua i se ngā luenga o le atatu tamu whai ai. Tu wala watu ai ma le wha alo i le ua fionga le, ti a kono tai tai lo nu. Se i tala au mai luma i nei. A tō lau lau ina le, no tō swafa. Ia le leile o mai e lau lau tutuma. Sa nga i atu le mamalu le au fia i le ni tai au wha man mole. Ia wale nei vaenga o le tatu tapo inga. O le whapa ia ina. O tofi fau le luafe luas fuma lima. Le ava ma le whaalualu, e tuai lau wina o tō swafa. O le, o tō fia wala wina, ia wāne ngā ruenga le tua ma tō sang fau. Ofisa le kalesia, te te whono, te onga te atono, o ti mamai. Sui te te whono, sunga lea wao i a malai whaoa osa. O le whailau tusi, te onga te akono i a luputea fui mono. Le sui whailau tusi, te onga le te akono i a tautai longa leo. Te utupe, o le tua te akono, tina i a so te ria lua vasa. O le whailau tusi tupe, ia o le whaitua te akono, tina i a la fulafu sui sui. E ofisa, whionga i te akono, tai te akono, ia wau nei a sufalasa. Whailau tusi, whionga te akono i a momoa ni ua tongiola. Te utupe, tu i a auto lua vasa. Ofisa le maftanga tina, tai tina i a Doris Tofaeono. Peristene, o le whaitua le wau, tina i a taumate osa. Whailau tusi, Victoria Tofaeono. Te utupe, la fulafu suisue. Le ofisa lau talavau. Le taitai, yonga te akono ya te ai u se meatu. Peristene, tina i aloina longa leo. Sui peristene, Chris se meatu. O le whailau tusi, ke Alexina Tango. Te utupe, meisi manu. Le ofisa lau whaipese. Te pese, fionga te akono ya luatasi tuiteli. Whailau tusi, o lute dou. Te utupe, o seo se meatu. Ofisa, a onga sa. O le taitai, unga le wao ia vao. Whailau tusi, li tia misal fua. Te utupe, Victoria Tofaeono. Whai onga sa. Tina ngā ruenga, Doris Tofaeono. E te vise Tofaeono. Masina Whangu. Ailao Tofaeono Jr. Jerome misal fua. Tau mate osa. Loina longa leo. Whauwila Tofaeono. Malai whaua osa. Ia mai o luputea fui mono. Aonga Samoa. Taitai. Malai whaua osa. Whailau tusi. E te vise Tofaeono. Komiti o le pingo. Taitai. Jerome misal fua. Sui taitai. Momoa ni iua tongiola. Ia. O isine o fifilia wāre ngā ruenga. Mo le tau sang fau mai whaaloalo. O le swafa le tātou sukeriso. O le tupu ma le ulu o le kalesia. O le ua fioa e ilunga. Ma ua fo ina mai ana mea lofa i tangata ina i atina e lona tino. O le kalesia lea. Ua poto mai nei e whapa ia ina o tau e ala i le tatalo. Ia ma le tuina atu o fua o le anganga o le tua. E tau te ngā le rue fia ma wha ma le rosi ai. O usoe. O te apoapoa i atu i atu o tau i le ngō le kalesia.
Ia tātou sāpavali, ia tusa ma le vala au o vala uinai tātou. Ma le loto maulalo lava, ma le anga malu, ma le onosai. Ia tātou whapale pale i le lofa, ina ia whaatotoa ina ile au pa ia. Whai aile ngā una, ia tia ele tino ke wiso. Si, ua whaatofu sia ina ta i le lofo le tua. Fua i fua ina mai ele e ke wiso. O whai aonga, ia mataleni ese whapena. O le mātou tatalo, ia ngā lulue ma le whaatotoa. O le au pa ia ma le mātou whanofatu. Lātou te whai ele ngā luenga whaau auna. Ia mana tua matau fi mau le mea lea whamanmole. Vai oto, e matalasi mea lofa. Ai tasi lava le anganga ia. E matalasi fo i whaiva mato whinga. Ai tasi lava le ali ia. E matalasi fo i mea mamana. Ai tasi lava le tua soifua ia. O lena te matuanga lue i mea uma. Tātou te tau ma whai ai. Ese ngā luenga. Ese le whaasoa ma mea o tufa ina mai. E le alofa tu noa mo i tā ua. Ai au tau tāofi. Owane ingalo. Ia whaia mea uma ma le whiringa. Ma le loto maulalo i lumo le tua. Le ua whaonga leo fia. Ma le mātu nofu atu. E au foina tu whesiringia lo o tō mamalu. Le au soe. O tō fia o tō mo le nei whaiva. Ia whai ma whaawao. O winga ma mio le lei uma. Ia so uma. Ia tāua ia te oe. Ia tāua ia te oe lo valawina. Ma o uso ke wisiano. Ma whana uma o le Congregational ma Samoa. Ia whautauta. Ma whailo o tō whaiva ma le anganga whiringa. Ia mātaala. Ma fia e te talo. Peto te tau tino atu ea o Yesu. O ia lo o tō wali ima le whaola. Po o tō tali tonu ea ua wala awina o tō ele tua. E ona. E ala ilana e kānesia. I tō whinga ese. Tō te whaile ngā luenga ma le maile ngā. Ma le wha maoni. A whai o lea. I o tō tali mai. Ua mātou tali tonu. Ma ua mātou wholofolatu. Whaaftai. Le mamalu e lau fia. O te wala awatu ai foi. I o tō laulau titu mai. O usoe. O i tūtino o tau. O le nei e kālesia. Po o tau talia i la tau nei. E pei o tangata o tatau ai. Ono le alofa tu no le tua. Mo le whapa ia ina. A whai o lea. I o tau tali mai. Ua mātou tali tonu o tatau. I e le tua le viinga. Sei tātou tatalu. Le tua o tō whinga. Le tua o le na vala awina. I le whatau waa. Ma le ava e tatau ai mātou tū lai atu ai le mingao. A wau le upamoni lawa le ngā whatia i mātou le tua le mamalu o lau fio. Le paia o le ngā luenga ma tō whinga we tu ina mai le mātou whatau waa. Ai le uio ina. Ua lātou talia ina. E whai mau mea whai ngā luenga. Lātou te vai ma lima ina lau whina ngalo i so seala. Ta mā. Wha ofu mai lātou i lau whapaia. Wha la e ina i lātou le tua i au penga o le ngā luenga ma le anganga. A wātou whinga ma le ola ua wala awina e lau fio. Ia tau lai pēr me uma le tua.
I se vi inga maualunga o oe, e ala i la lato au nangatu. Matu tatalo fo i mole au tapuai, Samoa male ekalesia, o upu masani, o le faiva i tapuia, o le faiva ya e manu fo i lea. Manuia la lato tapuinga, a o taita ia i matou, o lau au whainga luenga filia. Ono Yesu Keriso, wa matou tatalo ma le whaaftai atu. Amen. O te wala au ma le whaaloalo, lau sunga le tamamalo lo, lau sunga le chaplain, ia whaapea fo i tātou tina matua ia malu, ia mai au tau au whaimasui o le ekalesia, ia e wha o atu le Faamanuiaga, a wale no fo inga o le tausanga luafe luasifun ma le lima. Au le lau tele, tu whaatasi o tau au ma tātou lima, awe se pati pati, a wale au whainga luenga tutofi, mo le luafe luasifun ma le lima. Whaafakai. Ia mo le nei. Ei lama. Fo mai le tusi whaita waso le ekalesia wau. O le tala ia ana. O Faamanuiaga na maua ia ana. I le te leo le nei tusi pa ia. Na o nei whai upu ia lo o whaamatala ai. Le soifua o le nei tina o ana. Sila ane. I luka le matau po e lua. A o whai upu e tolu sifunu ma leono se i o tu le wha sifunu. O le a tātou whaitau lafo iai. Luke chapter 2, 36 through 40. We will read responsibly from our Samoan Bible. Whaafonga maia, ina whionga pa ia o le tātou atua. Sa iai fo ile fafine, perfecto fafine o le tua, o le fafine o fanuelu, o le tu ainga o asera, wala o matua o ia. Sa la ana nofo malana tane i tau sanga e fitu, talu ina o tau pou. O lea lawa i tu aso o sawai o ia ua whaafetai atu i le tua, ma tautala i atea i tangata o malawa, e na whaali atu, e na whaatali atu i le tongiola i Jerusalema. Fast fulu. There was also a prophet, Anna, the daughter of Penuel of the tribe of Asher. She was very old. She had lived with her husband 7 years after her marriage, and then was a widow until she was 84. She never left the temple but worshiped night and day, fasting and praying. Coming up to them at that very moment, she gave thanks to God and spoke about the child to all who were looking forward to the redemption of Jerusalem.
When Joseph and Mary had done everything required by the law of the Lord, they returned to Galilee, to their own town of Nazareth. And the child grew and became strong. He was filled with wisdom, and the grace of God was on him. O afionga pa ia le tua, nga lue ina pea oe maa ule anganga o le tua, ina ia maose malamaanga, a wafo i le fatu o le feau. Ia ua ia tu ina maimo oe maa. Ia tu mau pea ia te ia lo na lava vi inga le whaamanu ma le whaanetanga. Amen. Avatu le lima o le whaatalofa i lo o tō mamalu. Ai me se foi le pa ia o Samoa o lo i whale nei. Ma la tō lo whaafafonga mai lunga o penga tu whailangi. Ma lo le folau whaafutai le malanga ma lo loina. O le toe sa pati le lua whaa. O tau au ina ia le tua lo o tō soifua ma lo wola. Ia i le tua pea le vi inga. Ai pupu wana i manatu. E tau mawhai ma avato e se tu alalo a wale no fo inga fau ma le luafe lua sifun ma le lima. Muli tai pele ngā luenga o le tusi whaita waso. O loo tusi ina mai mo oe mau. Ua whai ma matama tua foi le nei tai au le tolu sifun ma le valu. Se i toe whaafafonga tasi. Mai o lela wai tu waso o sawai o ia. Ua whaafitai atu i le tua matautala i ante ia i tangata o malava o ena whaatali atu i le tongiola i Jerusalema. Our text is taken from the Luke chapter 2:38 and it reads, "And coming up at the very hour she gave thanks to God and spoke of him to all who were looking for the redemption of Jerusalem." Le manatu au tu. Faamanuiaga mo ana. Anna's blessings. O le tala e whapea, e peo na tātou whaitawina fo mai na maliu le tane whaipaipo ana a o tala vau o ia. 22 years of age to be exact was how old Anna was when her husband died. 22. O le alawa tala no, le tala vau le soifua. Ai fo mai le tolus fun marfitu e le tātou tusi whaitau o le ua valus furfa nei le matua o le soifua o Anna. A whaila na maliu le tane ana a o luas fun malilua. Le tau sanga o lona matua. O lona winga la atu whaatasi numere e whamai e ono se furulua tau sanga o nofo to tasi ai ana. 62 long years Anna has been a widower. Au le fasili le nei tai hau. O a mea ana sa whaia tau sanga e tele. O lona soifua. What has Anna been doing throughout all these years of her life, the 62, as recorded in the Bible? O te tāo fia tele o te maitai talavou. Both genders, te maloa ma fine. In her early 20s, ua maliu le the significant others. Ia, telo temi e toi sa ili sisi e toi nofo ai, toi sua sisi tane po solua. Au le keisa ana, e le whapenaina. She didn't seek, but she chose. She chose to serve God instead of seeking another spouse. She served God for quite some time. For Malepeai, she devoted her life in praying and fasting right after she buried her husband. O Anna o le fafine o Fanuelu. It's one of those tribes. Fanuelu is sau mai le ainga o Asera. Anna o le perifeta fafine. Don't look lightly o tau ia fafine matina ma alutene. Because you were important in God's work even the time of the Bible and time of Jesus. Anna o le perifeta fafine. But she was born out, she was rooted out of a family, saola fatalitali moleli. In her home, it was accustomed to them that they wait on the Lord. They prayed and they wait on the Lord. O lo nuinga la, o ila le fale na amata ile fa moya ana. Na te pena mai le fale, ai le ua fa atotoa ina le temi o le manumalu. O ana ilona fia e, fumai e alu i le manumalu.
How many of you women, our daughters, you guys like going to the church? Like going to a sanctuary on a daily basis? It was a normality in your life. Well, that's who we have in our story for today. O ale, o lona tute, e nofo I le whapaulongo o le manmana. O le whaiva, e tatalo. O le whaiva, o le anapongi. 62 years, people. O whaiva lofi lima ia a ana. Ai longa ma whaita uana tatalo isi tausanga I tasi atua. 62 years, day in, day out, that was her life. E whai ma mea sua malia ia ana le. Whaasoa I le tua e ale le tatalo. O le prayer list a ana, it was big, a o le tatalo whapitoa ana. Lena talo whaatawa ngau I le tua ina ia o mai se aso. E a fio mai ai se whaola. O lana tatalo whaaperfecta le na. O le tatalo vavalo lea ina ia awina mai ai se Mesia. For mai le manatu au tu o Faamanuiaga o ana. Anna's blessings. But the question again arises, o ala Faamanuiaga na mawe, ana fo le amai o nei manatu au tu. What were these blessings? Judaism. I tū maanga whaiutaia, a whanau mai le un matua a o setama. O le tūlafono, ave le manmanu. Ave le manmanu e ofo mo le tua. In Judaism, it was a custom and it was part of the law of Moses that to take the oldest son to the sanctuary to consecrate him for God. Take the oldest son, to make him holy for God. Take the oldest son, to offer and prep him for God. O le background na tato tala lelo ia ile nei tai au. Fo mai na lewa mamoli mai e matuo Yesu Yosefa mamalia. O lewa a mai Yesu ile malu e tu sai mo le whaamalia ino le tu la fono a Mose. Ina ia whaialo nurua I o singa tauranga, the consecration. But you know what? It's funny how God works. Because the prayer of Anna to bring a Messiah. The prayer of Anna for 62 years. Ia awina mai ese Messiah e whai malave ai. Wow, how God works. For mai o leo o mai o Yesu, escort mai o na matua, I to tonu le manmaru. The first face they saw was Anna. She prayed. She was faithful in her prayers. 62 years. Te ofo foi leon sai. But the first face they saw, ina wa amaile tama e ave whapa ia mo le tua. Perfecto fine. Onos fulua tau sanga o tau tua ana I le manmalu. Onos fulua tau sanga na vavalo ana I le tua ia o mai se la vea ina a wa Israelu matangata. Ele ia sisi va ainga matautia. Na tupu fa mo fa tupu fa mo. Na fu mai ia tau sanga tele. Ai wo fa manuia ina la na tau tua. O tauia la na pongi martalo sanga molia for 62 years. O lewa fa malia ina le sila ana. Le pepe lewa amai e Maria mo Josefa. O ana le perfecta. Ladies, you guys can also be a prophetess. O perfecta o fafonga feta laia o le tua. They're a mouthpiece of God. O lea la wanga ngana mapua ina mai le fafonga ale fefine. O ana ina ua vaaitino I le ola o le tangata ua whai mawhaoletanga. Fo mai ai loi upo le matua au te whaafitai atu I le tua ma o tautala ia te ia I tangata umai alo whaatalitali mo le Mesia.
The crowd at the time, itumulia le Manuia Suma. Salilo, they didn't even know and took notice that who the baby was. And the fact that ia le totele, ile te walanga le perfecta fine. E fact tali, mole mesia, mole leiloa, o lewo i le malai. Fact that ia ila to I open the fafonga ila e ana. O ana le patipatia nei le fa so le tua o le wo tau lau le fa mo o I fanua ma malai le o le tanga o le na valo ai le au nga perfecta ai fo mai e fa feilo ai le perfecta fine le fa olo le lalurangi o le o mai mo na matu le mama lue o le ofia ai meise o le pa I o le vesenga o le au mautofi mo le lima o le tafe au fo I le mo taua ele tele se fa mau le tuspa ia ana a ua lava matatoe nei fai upu ia e masua mai ai le taua ma le anoa a o le au ngā foi o lona soifua mo oe ma o matatu uma fa mai ale tala sa fai ma mea masani le alu I le malmalu sa mafuta I le malmalu sa tautua le tua I le malmalu e ale le tatalo ma le anapong e le fai ngofia le ngaluenga o le tatalo a wai fa vai tangata pe ale tali mai le tatalo ai fo mai no on sa ia le tinaya ana pupua ngao le ola valawina sa lo tangata na tupunga mai le ainga e mau papale ma fa tali lau mau tofie o isi a upenga wale fo tua I mai tofinga fo e ai foi teimi le tali mai le tua a o le meta ua I si le fia mata iloa a ta fa tali ma le fa mau e mautinoa lava le tali mai o le tua. Si o le maftanga le tua ma Israelo se maftanga fa tali. A tatu fsanga I ma popoanga alanga I le tua musito manga ia mata faia le faiva o le popo fala ma fa tali. Se feta lai mai le tua. O la tua lalo foi le mtofinga. Te toa le rei. Au le vave. Ai sa ili mata tuli vai I le tua. E fa ailo ma fa sinoala mai I le tavala uina. Ina mai tau atu, we have kids in here. But I also like to touch a story for you guys too as well. And I hope it can reignite the minds and souls of us parents. Joseph and Mary, the story that I read, is teaching us a valuable lesson too as being parents. A valuable lesson too for all of our children who are in the pews today. It said that when Jesus was born, the first work of the parents that they did, Mary and Joseph, they took him to the sanctuary. From the manger, they took him to the sanctuary to consecrate him for God. So the sanctuary, it was norm for Jesus. He was familiar with the sanctuary. Ele foi a Yesu, ile no foia, ma le awai te tonu le malmalu. Fuma ia upor tusi au le tama tusa monala. Ma ia au ni tupu mamtua ele mafaina tu mavai se maia. They even said that even at the tender age of 12, many of you are near 12, many of you are way above 12, but at the tender age of 12, may in the sanctuary. He was in the sanctuary. Yeah. Because some of us parents, I don't have all my kids in here, but some of us parents don't even bring our kids to the sanctuary anymore. For whatever reason, I respect it. But if not the sanctuary, then where are we taking our kids? Can our children be found in sanctuaries today? She executed this into perfection. The passion to be found at the sanctuary, 62 years.
She committed her life to the sanctuary and her service to God. She prayed, she fasted fervently, even though her prayers weren't being answered in a timely manner. These are the spiritual lessons from the story of Anna. It's trying to teach us to keep praying. It teaches us to have faith that God's timing is not our timing. It teaches us to have trust, even if God's promise is taking a little longer than we'd like. But God blessed her, and boy, did he bless her. She set eyes on a most beautiful sight that she took to the grave that she can never ask for. And not only that she was able to see and witness, but she was part of the consecration team of Jesus. O Faamanuiaga le fofoina. Sa lilo I manatu le whaungaina o lona whatauwaa. Ai tali foi tau mai le tua I le mawalunga o le ola tau tua o le perfetta tina o le perfetta fine ya ana. To be called, as I said over and over, le ola walawina e a fia u matatou. It's not only those who stood before us today, even those who are in abuse, we are too being called. E tofu tangata malona walawina. Au le faso ma le feau le nei taheo I le vala uina I lo vala uina ma lo vala uina o lo to oto I te tonu I nao Faamanuiaga o ana sa faamaliaina le loto ina ua moli mau ma vaitino I le alo le tua e ma eu foi le tautua o le nei tina ma eu foi lona faatuatua ma lona faamaoni fo mai ia ele I faia mo se tahui o le si lefso sali mo tatou. Maybe this is the only call that you don't get paid for. We're all accustomed, we all want to have our kids enter the NFL draft, NBA draft, whatever draft, because behind that has dollar signs. The signings, the agents, and all that stuff, because it has dollar signs. All signing leo le avem me whinga wenga le tu. There's no signing. There's no dollar signs behind it. O ana, mai na whaiana tō whinga ma le ngā wenga au noa ma se tauhi. E lei whaia fo I le neiti nā, mo se vaaiga o tangata, o le wha tualalo fo I lea. O le wha maoni I le tā valawina. E whaia pēa tusa pele o vaai mai tangata. But some of us, we like to move and show that we're being called when we have an audience. O le wha maoni fo I le o seanga e whai nei, ai tu tae au. O le valawina fo I le o se vala au e, ia maua I se tavi inga. O tō fia I tātou, ma filia I tātou, ia maua lunga I se vi inga o le tua, e ale I le tātou wola tau mawhai. O sa, lo tutele, tā whatutua, wha mauni, wha talitali, wha palpale, mi e toanga le tuli vai mana pongi I le tua. O penga ia, e ngalue malo sia walo tu la I mai lo valawina. O ke viso lava ia o Yesu. O ia le alefa o ia foi o le omeka. O le na tau au fia uma le nei mea. Mai ana tu lava I lungo le satao. O le satao tangatai. O le satao. O inai ta pena I le ta valawina. O le satao. O le whaavai lea o tō whinga. Man wia nofo. Man wia foi tato uma I le ta ua foi valawina. Ia. Feta lai mai pele tua. Sau noa pele tua. Ta I mua ma ta I ala pele tua. Ia I lo vai vai. Ma lo whatau wha. A ia fo I lava le vi inga ia te ia. A wale wha ngā ino I taua. O le pese se lau fast food ma leono. Ia I wha mai a I le tatu sauninga.
Te le ia lo le leima lau whaasoa mo I mātou. A o Faamanuiaga o le hema whaamatalaina. Ta mā whaaftai. A iese tā ofi ma se langona I le nei tūla. O mātou toi fia ofo atu. O fia whai taulanga. O le ola foai o le tangata. O le ala le o le tūlai. Ta mā o lau taulanga. Ma moli le whaaloalo. A e ifo mai ai le tua o lau whaapaia. Faamanuia ai anga le lei mo I lātou o saunia. Ono o ke wiso wala tuai la mātou whainga taulanga. Amine. Good morning, church. Good morning, church. Yeah. Saloi. Ele faiase from Talang. Yeah, ole tua malona lofa. I heard this morning blessing. Blessing. Le leo le tua.
wa mai ona tātou moli mawina le pepe fou, me alofa, me ia mo oe maa, e fou wa maua le nei tai au, whasoa whalenganga. Saloe, mai tau nisile asisinga nei tai au, ango ma enti. Ia, le nganga fo inawa, ese fo i whalongo nei tai au, ia waifu nei swinga fou, musu mai fo i li, sunga lea wao, ia, mana ia fo i siau mena u whairi as. Good morning church, ia lewa ango ma enti. Ia, o leanga leo le tua malana whasoa. Manatua, manino le tai au, wa whalele lupe le vatetea, wa le upo le tala lei. Whafonganga Samoa, ia mese lo tātou nulotu. Ia leanga leo le tua, tu lau pa ia le tapo inga. Sumai sunga le toina, tinale ngā luenga e mese lo loa le kālesia, Samoa malau whafonganga whātulou. O le whainga o fia le soifuanga ma le sāwalinga, e nei whai unga. Mana tua leo le sao o le feo. Nā le feo. Mai o le whapatunga o amu. Sao. A sunu iei leia, e le tui maua. E mai e feo foi le vau. E wai fili. E fa mai au po le tunu. E sao le feo. E sao foi le vau. E whaingo fia me uma ona le alofa. Le alofa leo le tua, sopo mailo to soifua mlo tātou wola, whai tau o masui. Sa moa mona tangata mese o tātou tau ainga, whaftaia le alofa le tua le nei tai au. Whaftaia pa ia le kālesia, e awhiwhio mai ma le tala mai o au. E mese tupu mai o le atunu, ta whai tau langa i le tua le nei tai au. Whamalo whaftai. Ia langa leo le tua. Wa tu visilia ai se au fale fi Faamanuiaga wa o loalo tātou tua le tua manuia mai ana nafi le so ma taiao fa wa we ta savalinga vi ala langa leo le tua lau sunga le toina ma le tapanang fa tai fe au folfoloina mana vanga paia ia wana paia le tātunu o mese fa fonganga Samoa savalinga le nei yaso ma le nei toenga le nei tausanga tau ina alofa le tua mo pele mauteli to fanfa le tua ia wala ngā luenga fitai tunga iai lau sunga toina e mese foi tātou tinama le paia lau whainga luenga ia to Etena Fou Church o whaiva whionga le te whono ma lau a whono e mese eo mautofi ia wala ngā luenga le nā tausanga asau ia ilenga leo le tua ia ilo na file mu alo atu mal whaaloalo, sue le whionga te whono mal laulau, ia le kālesia wō mai masan, ia wheni while, pena ia, au mautofi, ia wā se whaifua mo le nei aso, tātou mafuta whawau ailanga leo le tua, manuia Samoa, manuia toenga le nei aso, whaftai. Ya kaya manuia kalikong lewa fa fongal maluka ko inga loku sangwang al fengal
Lo tala le me mitai la ua I o tima asi. But there's a lot of Samoan proverbs. E whaunga I tama ia tu lau lava au. E ofo I la wau. E suama e tele whilanulan wai le tamau aingo le ngangana. O tau whanau pue. Le leia le pue mo e fasili. Ask them to explain. They do explain it. But I know we need more to observe it. E whaftai tele mo Faamanuiaga. Le whaleo ina fo I o lo whaanga. O lea wa o mai le tue sapati e le la lafo lava. O le lava la lafo. E ka le sia se o tau manuia ia. E la ngona pe le whatau vaa o matangata. E talitali le lo o tau mawalunga ma le anga le leima le tau singa mo I maua. Ai whaaftai tele. Mai le te elo o matangata. E a vatu ai le whaaftai. Ai matuli vai I le tua e o le manue I a whaatele pe I naa. O nai forfolanga mo le tātou mawhitanga ia lau whaipese, ia ana whanoi mai le tātou teitai pese. Ia se mai au whele. O le vai aso le lo lotu au whai. E se fo ia le tāu o lewe ia sa. Whaftai fo I le tō whala inga I le au mātutua o tātitia I malai. A matamuto mua se potputonga I to tonu o whale. A wase manuia ia o le tausanga umi leo le afolau. O le lotu au whai le pulenga. Sauni maini pese se lua fa men mole lau fe pese. Tofu sui mai uma e kale si o le pulenga. Ia malana to po se fai launga. O lewa o filia le tamata te fono. E fai matatu sui. Ai to oto ia asi le ngā luenga o le wha manatunga ma ti akono o le pulenga. Ai nao no wha pena atu ni mamalue o le au fia. O le vaiaso lea o le sauninga o le tatu lo tua wha ia le pulenga. Nei mane o mai ia ua fia lolo na itangata. Ai lea lava lo ava nole na fua lea tatu au fai pesi. A tono e mai eisi o fafonga ma leo maalia le nā so soani mai. E to e vatu lava le whaafutai ma le whaamalo le ngā luenga o le ua mae a fo I le lua wha I lo o tautau ti ngā le teu ina o le malu malu. Anga le leile tua I le mamalu o ti akono le malosi ma le tamao a inga ma lona whao ngā ina ia to e utu atu. Whaafutai le au whai ngā luenga. La so lua le lotu o le vailuanga o le fitu. Le nā foi ua whapipi I atu ma tau au ina foi le tātu putini. Ia le wha moe le lotu tāru sanga po fui lotu le neitau sanga. Lua aso, las whenele, ia ma le astonai. O le iono las whenele, o le valu le astonai. A e sila le o pipi I atu wailo suafa I le a whaina. Maua pēr le avanoa tutu lai hai. O mai e whau le sā o le tātu I kāle si o le Etena Fou. Ia awale lua lima ma le umi o le sāvalinga. Ia manute le ina ngā luenga tutoe. Faamanuia le tua I taulanga o le ngato le alofa au le sene. Ia mula o tau taulanga. Ai tau mailangi le manuia o le tua mo I tātou uma. Manuia fo I ua whano noa. Manuia fo I la tolo o whaangaskasea. Ia I meso le aulu sina. I tau fi maupe le tua lo o tau soifua. O le awhai u le tatalo. E le uma le anganga fia. Ai whaafutai lo fisosoani mai le tua o tau lau le wha moe moe. E olo iei ngā luenga tutoe. Ai mo le nei lava I tū la. Ia I le wha iuino le sauninga mātou te wha pe atu. Ia tū mau mai ai mātou malau whana uma. Le manuia ma le file mua oe le tua lo mātou te mā. Le alofa sa ili o ke viso Yesu le whaola. A o le maftanga le motusia ma lo lava ngang pa ia. Nei, tae au se yo I le wha wavau. Amene.